Бур ӵукнаен, студиын Александр Бекузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Удмуртиын 2000-лэсь ятыр улӥсьёс туберкулёзэн висё. Эмъяло соосты одӥг интыын, Ижкарын интыяськем диспансерын. Татын кемалась возьмало ни вал операциос лэсьтон выль висъет. Уго ар ӵоже тазалыкез утисьёс 300 котыр операциос ортчыто. Выль висъетын огдыре кык операци лэсьтыны луэ, кык блокъёс вискын ӧз. Таӵе выльдӥськонэн ӵош луонлыкъёс но будӥзы. Диспансеры выль эмтӥрлык басьтэмын. Табере секыт операциосты но дурам ортчытъяны луоз. Ужен кутыны луоз компьютер технологиосты но. Операциосты гожтыса кельтозы, нош кыӵе ке юанъя юрттэт кулэ луиз ке, вазиськозы туберкулёзъя институтъёсы, вера диспансерлэн кивалтӥсез Екатерина Тюлькина. Но таин выльдӥськонъёс ӧз на йылпумъяське, ар пумозь татын выль лаборатори кылдоз. Усто ужасьёссэс сӥлы каро ёросъёсын. Данъян пулъёс вылын выльдӥсько нимъёс но туспуктэмъёс. Юргис Алексеев тодматскиз Якшур-Бӧдьяын улӥсь но азинлыко ужась адямиосын. Якшур-Бӧдья ёросысь данъян пулзэ выльдон уж тулысысен кутске. Нимысьтыз радъям ӧри предприятиосын но организациосын дэмлам кандидатураосты эскере-дунъя. Озьы элькунмылэн кунлык басьтон нуналэзлы 12 тужгес но устооссэ быръё. Туэ но пӧртэм удысъёсын тыршисьёслэн туспуктэмъёссы интыяськизы данъян пул вылэ. Отчы шедизы гурт удысын ужасьёс, значит, тэльын ужасьёс, пуктӥськон удысын ужасьёс, коммунальной сфераын ужасьёс, ну и руководительёс предприятиосысь, общественной организациын ужасьёс, ну и кудъёсыз адямиос, шуом, трос тыршо район понна. Вуж туспуктэмъёсты утялтыса ӧз вуттэ на, калык лыктылыны кутскиз ни. Ваньмызлы тунсыко, кинэ меда таиз ар понна данъязы. Чтобы все видели, кто в нашем селе работает хорошо. Смотришь своих односельчан, гордишься, что вот такие люди есть, там-то работают. Интересно, всё равно какой-то интерес вызывает, что есть люди, которые заслуживают благодарности, хорошо работают. Котькуд чебер туспуктэм сьӧрын адямилэн уно аръёс ӵоже тыршыса ужамез. Со бордысь потэ ёрослэн но элькунлэн азинскемез. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сарапулын улӥсь ож вакытысь нылпиослы вуоно арын 1-тӥ толшорысен толэзьлы быдэ пособиос тырозы. Али калыклы мерлыко юрттэт сётонъя управление ужкагазъёс дася. 1937-тӥ арозь вордскемъёс котькуд толэзь 500 манет басьтозы. 1945-тӥ арозь вордскемъёс — 300 манет. Кызьы валэктӥз управленилэн кивалтӥсез Наталья Крижан, пособие сётозы со адямиослы, кинлэн мукет льготаосыз ӧвӧл. Сарапулын сыӵеос 586 мурт. Удмуртиын куинетӥ квартал понна улыны-вылыны тырмымон коньдонлэсь тужгес ичи быдӟалазэ юнматӥзы. Со 8599 манет. Ужась улосчиос понна лыдпус 9138 манет луэ. Пенсионеръёс понна 7000-лэсь кӧня ке ятыр. Нош нылпиослы чаклам улыны-вылыны тырмымон коньдон 8548 манет. Вераны кулэ, лыдпусъёс ичиомизы, но ӧнерчиос сое валэкто сиён-юонлы тупатэм дунъёсын. Соос трослы ӧз йылы, нош куд-огез дунтэмаз но. Озьы пӧрмиз бакча сиёнъёсын но емышъёсын. Шаерын улӥсьёс озьы ик ичигес тырыны кутскизы пӧртэм пумо кенеръёслы, курексиллы, чорыглы. Анай кылъя дышетӥсьёслэн Россия вожвылъяськоназы вылӥ дунъет басьтӥз Удмурт Элькунысь ӧнерчи. Шаркан ёросысь Ляльшур гуртысь удмурт кылъя но литературая дышетӥсьлы Светлана Малининалы дано кыкетӥ инты сётэмын. Ужрад нырысь улосъёсын ортчиз, берпуметӥ люкетаз, финалаз, 40 адями анай кылъя дышетӥсь пыриськиз. Котькуд конкурс адямиез узырмытэ ук, пӧртэм регионъёсысь, быдэс Россиысь лыктэмын бере вал, Камчаткаысен. И выль кусыпъёс кылдо, выль тодмоос кылдо, собере ог-огмылэсь ужан амалъёсмес учкыса, вот, котькудӥз дышетӥсь, мон малпасько, со узырме, и курсъёсты ортчемлэсь но ятыр, мон малпасько, тани таӵе конкурсъёс пайдазэ сёто. Удмурт дышетӥсьёслэн нырысетӥ эшсы вордскем кыл вордӥськем нуналзэ котырес лыдпуссэ пусъе. Туэ журнал кылдэм дырысен 25 ар тырмиз. Солы луыса редакциын ужасьёс улосвыл куспо форум ортчытӥзы. Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназие удмурт кылъя дышетӥсьёсты люказы. Дышетон удысын йӧскалык журналистика, туала югдур но азинскон сюресъёс. Таӵе ним улсын ортчиз дышетӥсьёслы сӥзем форум. 25 ар ӵоже ни журнал визьнод сётэ, дышетон удысын выль амалъёсын тодматэ. Туж яра, что со котьку улонэн артэ вамыштэ, тани шуом, али школаын сыӵе воштӥськонъёс, ужан программаос мукетгес гожъяно, и милям нырысь ик юрттӥсьёсмы луо «Вордскем кыл» журналын ужасьёс, дышетӥсьёс, кудъёсыз юрттӥськом ми со программаосты, мукетъёсызлы мед яралоз шуыса печатласьком журналэ. Удмурт кылъя котькуд дышетӥсь понна «Вордскем кыл» — ӝӧк выл книга. Редакциын ужасьёслэн, журналистъёслэн но тодосчиослэн ужъёссы но малпанъёссы котьку вылӥ дунъясько. Адӟиське, шӧдӥське, «Вордскем кыл» журнал дышетӥсьёс понна со туж кулэ луись журнал шуыса. Соос, дышетӥсьёс, верало, кызьы вот «Вордскем кыл» журнал юрттэ соослэн ужазы. Кызьы удмуртлыкез, удмурт кылэз, удмурт литератураез вот дышетонын юрттэ именно пиналъёс понна вот ӟечлык карыны. «Вордскем кыл» вамышлы котьку азьпала луыны кулэ. Удмурт кылъя дышетӥсьёслы ужазы юрттон сяна, редакция туала тодосъя ужъёсты гурт калыкен, будӥсь пиналъёсын герӟась журнал луэ. Без этого журнала их занятия, их уроки будут более бедными. Я бы так это сформулировал. Наши учителя ориентированы на более глубокое понимание какого-то материала в ущерб широте. А вот журнал как раз даёт не только глубину, но и широту. «Вордскем кыл» журналысь ӧнерчиосын пумиськон таин уз йылпумъяськы. Толэзь пумын редакция Ува ёросысь удмурт кылъя дышетӥсьёсын пумиськыны чакла. Толсур толэзе бускель улосъёсы, Башкортостанэ но Татарстанэ потыны малпало. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Поэт, тодосчи, рэп кырӟанъёсты быдэстӥсь — ваньмыз та Богдан Анфиногенов сярысь. Туннэ йӧскалык лыдӟиськонниын та егит пияшлы сӥзем ӝыт ортчоз, нош мугез — Богдан Анфиногеновлэн «Айшет будущего» бичетэз понна Кастрен нимо премиез басьтэмез. Тодады вайтом, кунгож сьӧр конкурс куинь номинациосъя ортчиз: нылпи литература, поэзия но пичи проза. Богдан Анфиногеновлэн «Айшет будущего» бичетэз поэзия номинациын нырысетӥ луиз. Пияшез 1000 евро премиен пусйизы. Та уксё мыноз выль тиражлы, малы ке шуоно, вал туж ӧжыт тираж, 200 экземпляр гинэ. Нош собере туж потэ поттэме альбомме, то есть дискме, «Мурӝол андеграунд» проектлэсь, удмурт хип-хоп. Нош собере озьы ик диссертациялы кошкоз со уксё. Ми удмуртъёс, милям ваньмыз рос-прос. Таӵе кылъёс улсын куинетӥ арзэ Пичи Пурга ёросын кырӟаны но эктыны быгатӥсь нылъёс но пиос понна фестиваль радъяське. Туэ ужрад 200-лэсь ятыр пиналъёсты люказ. Кык Настяос, одӥгез Поклонова, нош мукетыз Леонтьева, нырысетӥ классысен ӵошен кырӟало. Тужгес ярато анай сярысь чуръёсын гуръёсты. Дышетскемзы бере котькуд нунал культура юртэ дырто. Нылъёс удмурт кырӟанлы но эктонлы сӥзем конкурсэ пырисько. Куинетӥ арзэ Пичи Пурга культура юртын кырӟаны но эктыны быгатӥсь нылпиос понна фестиваль радъяське. Нырысь ик нылпиос ас муниципал кылдытэтазы вожвылъясько, отын быръемъёсыз Пичи Пурга культура юртлэн сцена вылаз пото. Конкурсэ пыриськыса, соос вожвылъяськонэз валаны кутско. Мукетъёсыз шоры учко, кыӵе отын занимасько, кызьы мукет нылпиос экто, кырӟало. Соослы со юрттэт луэ дыр. Ой, нылъёс, мусокаёс, пие вӧлсе лыктэмъёс, эн суралэ йырвизьме, эн тугалэ улонме. Быгатонлыкъёсты возьматэм сяна, конкурслэн мукет ужпумез — удмурт сям-йылолъёсты тодон но утён. 10 сюрс удмурт семья Пургалан. Весь паймо. Вот Пургалан со лэсьтӥське, удмуртъёс уг быро, гуртъёс уг быро, со огшоры но уг сётӥськы, малы ке шуоно, одӥг копейка но государстволэсь уксё понтэк, 10 сюрс семьяын со удмуртлык кызьы ке но пӧзе, выре, азинске, тыршо калыкъёс, кыл бордын гинэ ӧй со ӧвӧл. Пургаослэсь котькуд мукет ёрос адӟем карыны, та сямез асэстыны быгатэ, шуэ Василий Москвин. Туэ ужрадэ 200-лэсь ятыр пиналъёс пырисько, нош вӧзазы анай-атайёссы но, песянай-песятайёссы но. Тани та фестивалез дасякы мон первой, нырысетӥзэ сцена вылэ 300 пиналъёс поттӥмы. 300 пиналъёс пӧлысь учкисько но, сцена сьӧрын тачак песянайёс сыло. Оказывается, соос гуртазы репетировать карыса, кыӵе ке но дӥсь нерге, вурем нерге карыса, мактаськыса, кыӵе ке но кырӟан дышетыса, кытын ке но фонограмма гожтыса, асьсэ понна лыктӥллям, со нуноксэс ваё, и сцена сьӧрын возьмало соослэсь калык азе потэмзэс. Мылкыд басьтэм сяна, котькуд пиналлы синпель но чакламын, котькудӥз нылаш яке пияш сертификатэн пусъемын. Светлана Оконникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россиысь устоез сурдопереводчик улэ Ижкарын, нош ужа «Мынам Удмуртие» телеканалын. Кылӥсьтэм адямиосын чиньыосын вераськыны Валентина Гаврилова пичи дырысеныз дышиз. Анаез но, атаез но уг кыло вал. Солы луыса ик вераськыны но бер дышиз, 4 аресаз гинэ нырысетӥ кылъёсыз чузъяськизы. Солы луыса ик кышномурт ӧнерезлэсь котькуд чыры-пырызэ тодэ. Со Россия конкурсэ пыриськем 33 сурдопереводчикъёс пӧлын нырысетӥ луиз. Юрттӥз, шуэ, телеканалын ужамез но. Нялтас вераса, кылӥсьтэм адямиослы иворъёсты лыдӟо Москваын но Ижевскын гинэ. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.